If our ideas, if our solutions are merely waved away with the hand of the National Democratic Revolution, then we too will have to reconsider our options and how to best serve South Africa in this situation. Iqela le-DA lityhole i-ANC ngokujongela phantsi amanye amaqela aphantsi korhulumente wobumbano emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ethi watyikitya umthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Ongasekhoyo uBongeka Makiligwana uchazwe njengentsika yekhaya kwanesiquququ kwimisebenzi yakhe yomibini njengelungu lekomiti kaceba nomsebenzi kumzogcina bangasekhoyo. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen uthi iqela lakhe alihambisani kwaphela nendlela iqela le-ANC eliqhuba ngayo kurhulumente wobumbano oku kuzana njengoko kukho ukungaboni ngasonye phakathi kwamaqela ezopolitiko aphantsi korhulumente wobumbano emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ethe watyikitya umthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Steenhuisen utyhola i-ANC ngokujongela phantsi amanye amaqela kurhulumente wobumbano ukuvakalise oku kwinkomfa nabeendaba ngalemva kwemini nalapho eli qela belidandalazisa amanyathelo alo eliza kuwathatha ukuphikisa lo mthetho. Iqela le-DA likhwele lizehlela kwi-ANC lityhola kananjalo ngokujongela phantsi amanye amaqela aphantsi karhulumente wobumbano. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen uthi i-ANC isityashele isivumelwano esatyikitywa ngamaqela aphantsi korhulumente wobumbano sokuba onke la maqela kufuneka afakane imilomo phambi kokuba kuthatyathwe izigqibo. Konke ke oku kuza emva kokuba zibethana izimvo kumaqela phantsi korhulumente wobumbano ngomthetho omtsha otyikitywe ngumongameli wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Clause 19 was specifically put in place to deal with situations where disagreements within the coalition arose. Clause 19 codifies the procedure to be followed when differences arise between parties to the Government of National Unity. Lo Steenhuisen uthi kuyafuneka siphinde siphononongwe ngokutsha isivumelwano sorhulumente wobumbano. Whether the ANC likes it or not, the stability of this government, as well as the security of the President's own position, depends entirely on the relationship between the two largest parties to the Government of National Unity. In keeping with our mature approach to coalition government, the Democratic Alliance is therefore urgently seeking to pursue a reset in this relationship. Iqela le-DA lithi umongameli bekumele uthathile lo mthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo wawusa epalamente phambi kokuba awutyikitye kwaye lithi lo mthetho awuhambiselani nomgaqo-seko. I yesterday wrote directly to President Ramaphosa to do the following things. To object in the strongest possible terms to the fact that he simply signed the Expropriation Act this week in contravention of a clear legal opinion and concerns submitted by the Minister of Public Works that the Act is in fact unconstitutional and could quite easily be remedied by sending it back to Parliament. Ukandi i-DA ithi iza kulwa kuqhumuthuli ukulwa nalo mthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. ANC ibambe ilirhutla yayo kule mpelaveki nezaqhuba iintsuku ezintathu eKempton Park kwimpumarandi yeRhawuti. Mongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho yakhe phambili kule lirhutla esibini ye-ANC sukela oko kwasungulwa urhulumente obambiswano emva konyulo likazwelonke kunyaka ophelileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi abazukubanjwa ngobhongwane ngabo bakhele i-ANC umkhanyo kuba becinga okokuba iza koyisakala kulawulo lorhulumente wobumbano. Those who have been doubtful about the efficacy of our participation in the Government of National Unity and even doubting whether we will be able to continue to execute the policies of our movement that are meant to advance the interests of our people will have to see
whether we are deviating or staying the course, and we are staying the course. Uhlabele Mgama esithi abazukurhoxa ke kambe kwizibophelelo zabo zokuphumeza amanyathelo alikhubalo lokuqhubela phambili inguqu zorhulumente wentando yesininzi. Even in the government of national unity, we have a clear obligation and a task to implement the policies and decisions and measures that seek to advance the national democratic revolution, be they related to education, be they related to health, be they related to the issue of land. Kambe umfelandawonye we-ANC COSATU uqhwabele lo mbutho izandla ngezigqibo zokupasisa imithetho efana neBella Act nokubuyiswa komhlaba. ICOSATU ke ikwavakalise ukungabi nagumbi lokunyamezela ukulawulwa ngumbutho owambatha ingubo enye ne-ANC kulawulo lorhulumente obambiswano i-DA. We must, however, commend government led by President Ramaphosa and the ANC for its steadfast defense of the NHI, the Bella Act, Expropriation Act. COSATU stand with you on signing these bills into law, Comrade President. Those from the DA who refuse to implement laws of the country, Comrade President, don't hesitate. We have capable deputy ministers in those portfolios. Xeshikweni unobhala jikelele we-ANC ethe onengxaki nokupasiswa komthetho okubuyiswa komhlaba makabhenele ezinkundleni kuba kaloku ngumthetho lo ekudala ucutyungulwa ngaphambi kokusekwa kwe-GNU. And if there's something unlawful in terms of the signing of this act, it can be ventilated in the courts and other terrains that are applicable to those who don't actually approve. Kusenjalo unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula unqinile ukuba kukho iinkokheli zalo mbutho eziza kuvela phambi kwekomiti yoluleko i-disciplinary hearing. The NEC, this NEC, took a decision that the following comrades must be charged. And that's what is happening right now. Ukanti le ndibano ibanjwa ngexesha apho i-ANC nomfelandawonye wayo i-SACP zingavisisani ngenxa yorhulumente obambiswano neqela le-Democratic Alliance. Ongasekhoyo uBongeka Makiligwana uchazwe njengentsika yekhaya kwanesiquququ kwimisebenzi yakhe yomibini njengelungu lekomiti kaCeba nomsebenzi kumzi ogcina abangasekhoyo. Izihlobo nezalamane bezitshintshiselana ngeqonga zimtyibela kwinkonzo ezukileyo yokumkhapha nebibanjelwe kwilali iSawutini emqhekezweni Cebokuhle Mthatha eMpuma Koloni. Bantwana bakhe boyikile ukuphuma xa besiva izithonga phofu bengenalo nofifi lokuba zezo zibulala umama wabo. Tsikinoyiya uyanaba. Ubongeka Makiligwana udutyulelwe kula masango eVichtsville apho befihle khona intloko nabantwana bakhe esondelele umsebenzi. Ngomakhelwane abawubone ngesokusa sele ubanda umzimba wakhe. Ubongeka ngokwalapha ekhaya ibiyintyatyambo yelikhaya kwifemeli ebengumuntu ohamba zonke ezifemeli ekwazi ukudibanisa abantu befemeli okokuba makuphilwe njani. Ibingumntana oqaqambileyo kwelikhaya. Usisi wami ebeyinto yonke apha ekhaya. Ibingumuntu onokubele noba ucela intoni uyakunika. Umuntu ongathanda ingxabano, ongathanda ukukhathazeka. Xa sile umama uyasapota kuyo yonke into. Ibingumzali wethu okhoyo. Nje umama nguye yedwa umzali kuba sakhula singenatata. Bese sithembele kuye. Nangona singekaziwa isizeka bani, umqeshi wakhe urhanela unyawo lwemfene ngokubulawa kwakhe. Ayindenelisi into yokufaka avela because zikhona i-voice note ebezithreatenisha abasebenzi ebebesebenza kwenye iphala then bamuva beza kuni bekungoNovember ngoko ekupheleni koNovember kodwa ibibanika iveke ezintathu uba bazawuchola impahla zabo eVichi ba sineminyaka engaphezulu eshumini sikhala uku-upgradewa kweBhichi. Bonko minister nalo umtsha selefikile
akho nenye into eyenzekayo. Umbhexeshi webhunga kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo uthi sele benezicwangciso ezijolise ekusiphuleni neengcambu ulwaphulo-mthetho. Sinayo nathi iprogram esinayo siyiKing Sabatha Dalindyebo Municipality eyi-summit, i-crime summit ezabakhona ezawuqinisekisa uba imema zonke izi-stakeholders ezikhoyo, i-traditional leaders, abefundisi, business sector, everybody nje will be invited kulo summit. Amapolisa athi sele kumbovu ukuba iqalise inkqubo yokuphucula isikhululo samapolisa saseBhityi, akukabikho mntu ubanjiweyo ngesi siganeko. Umqeshi kaMfi uBongeka Avela Makiligwana uthembise ngelithi uzawuqinisekisa ukuba abantwana bakhe nosapho ngokubanzi abalali bengatyanga nanjengoko intsika yekhaya ilandulele eli. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eSawutini eMqhekezweni ngaphandle kwaseMthatha. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngokutyikitywa kwalo mthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Samkelo Latakisa uthi yamangaza into yabelungu nomhlaba woxuthwa owokhokho bethu kwanyanzeleka behambile kwezo ndawo abehlala kuzo njengoba kukho umgaqo-siseko neenkundla zamatyala. Yintoni le ibenza ixhala elingaka? Imithetho yanamhlanje ayicalucaluli njengale yangaphambili. Uluvuyo uthi ngazi kamaqabane kaKhongolose axabise ukusebenzela uluntu, umhlaba unikwe abantu aba-business driven not abantu abazoqashisa ngawo. Ulwando Zathu uthi kuvisiswana ntoni nomnikazi mhlaba owawufumana ngexesha lengcinezelo andivumelani nayo loo nto leyo mna. Ingxaki yamanzi ugamba ngonyawo lonwabu kweenkonzo ezingundoqo eluntwini konakala kweziseko zophuhliso kuko kubangela ukuba iJoburg Crisis Alliance kunye neminye imibutho ibambe kwakhona ingqungquthela namhlanje phantsi komxholo othi Save Joburg eBrixton eRhawutini phakathi kwemibutho ezimasele engqungquthela iAhmed Kathrada Foundation neAuta njengoko ixhalabile nayimeko yezezimali kwesi sixeko. Le ibingqungquthela yesithandathu nenjongo yayo ibikukugxila kwindlela yokusindisa isixeko saseRhawutini kunye nento enokwenziwa ngabantu ukusindisa isixeko kubuqhophololo. uNation Bolton we-Ahmed Kathrada Foundation uthi bamemelela wonke umhlali kwesi sixeko ukuba enze indima yakhe ekuqinisekiseni ukuba isixeko aside sifikelele ekuvuthulukeni kweziseko zophuhliso. Would be encouraging people across the length and breadth of this city on Saturdays to dedicate some time to fixing up where they can, to begin to understand their rights, their roles, their responsibilities, and to start identifying the issues that affect those wards that allows for them to start their own campaigns to get the city to fix up whatever needs to be fixed up in their localities, whether it's a pool, a park, or whatever it is. Ukanti le ngqungquthela ibekwajongene nendlela amagosa anokuthwaliswa ngayo uxanduva. I think we just need to be truthful to ourselves that we've been loyal to our own political parties. We are in this dilemma because of it's our fault. We've been voting for people that don't have passion in terms of doing community work. The term of saying the city of Joburg doesn't have money, that is lies. The Speaker's office can agree with me. Every time, every year, the money is getting back to the treasury. That money is not being used because we have the people that are leading us who doesn't have plans on leading people or to give service to the people. Usomlomo wesixeko uthi intshukumo zogwayimbo azizukuza nesisombululo kwiingxaki zesixeko. We have seen how people protest. Remember last year we had the protest whereby workers from Pick It Up were protesting. You saw the state of the city. You saw the state of the city. One thing they raised that our support is to come to council because we are there alone and our residents don't know what's happening. Ukanti abahlali bazibophelele ekuqhubekeni nomzabalazo ngethemba lokumilisela utshintsho. Baxhalabile abahlali baseDinokana Village eMntla-Ntshona ngokuvalwa kwesikhululo samapolisa ngempelaveki esisebenza kuphela phakathi evekini iiyure ezimbalwa. Kuvakala kuba esi sikhululo sivula ngentsimbi yesibhozo kusasa zisivale ngecala emva kwentsimbi yesithathu emva kwemini. Abahlali bathi oku kuyaxhalabisa njengoko iqondo lolwaphulo-mthetho kule ndawo lixhomile.
Abahlali belali ezingqonge iZirast eMntla-Ntshona bahleli exhaleni lokuba nesikhululo samapolisa esivula kuphela phakathi evekini. Has been compromised to that level whereby we have to resort to another police station that is nearer at Lihuruti, and from here to Lihuruti you have to walk for 12 kilometers just to go there and report a case. Now to other people it becomes a problem, it becomes a challenge because people doesn't have enough resources to do that. Umbutho iGaratlekhelo Foundation osebenza namaxhoba obundlobongela obusekelezwe kwisini ukhathazekile ngokhuseleko lwabahlali. To us, we feel like our people, women and children, or the community at large, they are not safe in their own villages. And they are having a satellite police station that is not operational. And this area is being, according to us, is a hotspot of gender-based violence. Kambi abahlali bathi bebengayazi nokuba isisikhululo asivuli ngempelaveki. To say that we have an operational police station, I think that is just to give people hope of what is not there, what doesn't actually exist. Because in my experience, I have visited this police station on several occasions. Some of the incidents, I was here to have my documents certified, and then on one occasion was to have an affidavit done for me. All the times I've come here, I have never found any person here. I found the gate open, but the doors were closed. You could not even tell that this is an operational police station. Ukanti ofisi yamapolisa iphondo ibongoze ukunikwa ithuba lokuqokelela ulwazi ngokuphathelene nalomba. Enkosi kakhulu ke Lisa noNcuthu kudeska endaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethune deskeni yam yeMozulu mlaka igama lam ndinguthabile Makhaphela inzokazi yasebathenjini mvanje nansi bethuna iMozulu savula ke bukele ekhaya ngokuphawula kaloku ngawo ke lo mfanekiso ngokuqala ke oyogqinisa ngamandla iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphela nokupha imeko ngawo maqongwana pha ekuseni ngamandla wena uphila kwelaphondo lapha kaloku Free State Park kwasekuseni futhi bevuswa zintshizane nendudumo ngamandla ke lo shumi nje elikhatshwe sisithoba kanti baqhube nosuku beluvalo wakho la futhi kusaduduma yonke lamva kwemini ngamashumi amathathu abenesihlalo wona ke bukelwa ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu ngeluqala nqaka ke iphondo liphake lona empuma kolona ngamazantsi futhi kohafu kwasekuseni futhi kunganetha nasekalade kolonke futhi semaxongo ngeshumi nje likhathwa sisixhale napha eBurgersdorp ekseni ngo15 nathi kwakhona bethina kaloku iMozulu phaya ephondo laseFree State ngomso futhi kwimpuma yelaphondo njengaphaya eFixburg kwasekuseni futhi kusanetha yonke lantsasa ngeshumi likhathwa sisijobe xa unyuka njalo futhi napha koFrankfurt ihlelo mmeko kwakhona yezokuvula ku20 degrees nathi bethina kwakhona iMozulu phaya ephondweni la sentshona kolona ngomso ngamadla lapha ngasenqomeni njengapha kaloku Worcester ekseni futhi qabaqa kwamafu yonke lantsasa ku20 degrees napha kwimpuma yelaphondo Oudtshoorn kusanetha ekuseni bona ke baphila ngolhlobo phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla phaya koAlexandra Bay kwasekuseni futhi akhona lo mafa bikwempela ngeshumi nesibhozo xa unyuka futhi uthe chu phaya koUppington kwasekuseni futhi ku23 degrees nanso iMozulu ephondweni lapha kaloku eNorthwest ngomsa amazantsi futhi Moruleng kwasekuseni futhi ngaduduma kunethe kubaneke yonke lantsasa eMoruleng naphaya ngala 20 ngokufana napha koBloemhof ko20 phaya ekuseni bukele ekhaya yenjeje kaloku iMozulu phaya ephondweni laseGauteng ngomsa amantla weliphondo Pretoria eTshwane kwasekuseni futhi bevuswa lishumi nje likhatshwa sisibhozo wehla njalo uthe chu njengapha kaloku Bongotspruit ethembisa naseAlexandra futhi kunganetha yonke lantsasa kanti xa sinyuka kwakhona ngokumandla phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kwimpuma yelaphondo ephalaburwa pha neziphaluka yonke lantseni kwakhona ntshizana ethe xhaxhe kakhulu ngamashumi 22 napha koMusini ekuseni futhi limathuba ntaka elampela elazulu kanti wehle njalo ubukele phaya ekhaya ephondweni lasempumalanga ngomso kumbindi walo phaya emalahleni kwasekuseni napha koEmelo futhi unganethe ekuseni phaya ngeshumi nesine napha kumanxa unyuke njalo esikhukhuza futhi sezontshizane yonke lantsasa kanti ke okugqibela nqa phaya ephondweni lethu lapha kwaZulu Natal ngomso Pietermaritzburg kwasekuseni pha ngamashumi 2 nje abenesithathu napha koLadysmith kuntshona yelaphondo ngeshumi nesixhenxe mna sikuthethe kangaka oselimyoli Amnandi mawethu